Алагиры районы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ивынц национ проект «Экология-йы хицӕн проект «Чистая вода»-йы фӕлгӕты. Районы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕппындӕр нал бӕззынц. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ, федералон бюджетӕй проект ӕххӕст кӕнынмӕ рахай кодтой 300 милуан сомы. Уыдонӕй рацараздзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ поселок Редант ӕмӕ Алагиры районы. Уым нуазӕн дон кӕлы ӕрмӕстдӕр цӕрджытӕй 33 процентмӕ. Республикон бюджетӕй та уыцы куыстытӕн рахай кӕндзысты 3 милуан сомы. Министр ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕ ӕгас республикӕйы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивынӕн фаг нӕ уыдзысты. Финансированийы 70 проценты схардз кӕндзысты дон сыгъдӕг кӕныны куыстытыл, 30 проценты та хӕтӕлтӕ баивынӕн. Тамайты Майран ма куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы ис бирӕ цъитиджын дӕттӕ ӕмӕ суадӕттӕ. Уыдон уӕлдай тынг сыгъдӕг кӕнинаг дӕр нӕ вӕййынц, фӕлӕ доны хӕтӕлтӕ та сты ивинаг. Уыдонӕй бирӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты 1940-ӕм, 1905 азты. Уымӕ гӕсгӕ министрады рахастой ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хӕтӕлтӕ ивыныл хардзгонд ӕрцӕуа дон сыгъдӕг кӕныны бӕсты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы дондзӕуӕн ӕппӕт объекттӕн дӕр скодтой инвентаризаци. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хӕрзхъӕд нуазыны дон кӕлы республикӕйы 86 проценты цӕрджытӕй чысыл фылдӕрмӕ. Национ проекты руаджы та уыцы бӕрӕггӕнӕн 2024 азмӕ хъуамӕ суа 90 процентӕй фылдӕр. Ууыл схардз кӕнын хъӕуы 10 миллиард сомӕй фылдӕр. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц регионтӕн уыцы программӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр фӕрӕзтӕ кӕй ратдзысты.